Beaucoup de gens pensent qu'on ne peut rien faire contre le ronflement. C'est faux. Des études montrent qu'un entraînement ciblé de la langue, du pharynx et du palais peut permettre d'atténuer nettement le ronflement. En plus, vous n'avez besoin d'aucun matériel et vous pouvez commencer tout de suite. Dans cette vidéo, je vous montre 5 exercices simples. Chaque exercice ne prend que quelques secondes. Si vous les faites tous les jours, votre ronflement se calmera. Allez, c'est parti. Faites les exercices en même temps que moi. Commençons par le premier. Je l'appelle le pouce-langue. Appuyez la langue bien fort contre votre palais, aussi fort que possible, puis tirez-la lentement vers l'arrière. Maintenez la tension pendant 2 secondes, puis relâchez et recommencez. Je vais vous montrer ça maintenant. On appuie sa langue contre le palais, bien fort, aussi fort que possible, puis on la tire lentement vers l'arrière. Après, on maintient la tension à l'arrière pendant 2 secondes, on relâche, puis on recommence. Faites ça 10 fois. Pourquoi cet exercice est-il utile? Car il renforce les muscles de la langue. Lorsqu'on dort, la langue s'affaisse souvent dans la gorge et rétrécit ou bloque les voies respiratoires. Cela peut provoquer le ronflement, voire pire, si vous faites de l'apnée obstructive du sommeil. On assiste alors à des interruptions de la respiration dangereuses. Avec l'entraînement, la musculature de la langue se développe et on peut respirer plus librement. Le deuxième exercice consiste à prononcer des séries de syllabes. Ça peut paraître un peu bête, mais à mon avis, c'est très efficace. On prononce des syllabes distinctement, de façon volontairement exagérée et excessivement marquée. Ka, ke, ki, ko, ku. Je répète. Ka, ke, ki, ko, ku. Il faut prononcer ces syllabes de façon exagérée, comme si vous étiez dans un cours de théâtre de manière vraiment très appuyée. Faites-en 5 séries. À quoi cela sert-il? Cela mobilise et renforce le voile de votre palais, donc le prolongement flasque du palais dans votre gorge. C'est justement là, au niveau des tissus du palais, que se forment souvent les bruits typiques du ronflement, quand le palais se met à s'agiter au passage de l'air comme un drapeau flotte au vent, quand on respire par la bouche bien sûr. Avec un peu d'entraînement, les tissus du palais se renforcent et vibrent moins. Le troisième exercice est un grand classique. On tire sa langue aussi loin que possible, vraiment très loin, et on maintient cette position pendant 10 bonnes secondes. Donc, vous la sortez comme ça et la gardez ainsi pendant 10 secondes. Puis, vous essayez de la diriger vers la pointe du nez ou de la bouger vers le bas. Donc, comme ça, moi je ne peux l'orienter que vers le haut, mais si chez vous ça va plutôt vers le bas, alors comme ça. Répétez ces mouvements 3 fois de suite. À quoi sert cet exercice? Il renforce avant tout les muscles de la langue. En position allongée sur le dos, la langue a tendance à s'affaisser et à rétrécir les voies respiratoires, voire à les bloquer. Une base de la langue bien musclée permet d'éviter cet affaissement. Les voies respiratoires restent dégagées, même en position allongée sur le dos. Pour le quatrième exercice, il faut un ballon de baudruche ordinaire qu'on trouve à peu près partout dans le commerce. On le gonfle en soufflant fort une première fois, puis on recommence tout de suite. Donc 2 à 3 fois. Ça a l'air simple, mais vous verrez à quel point ça fait travailler. Avec cet exercice, ce ne sont pas seulement vos poumons qui sont mobilisés, mais aussi, comme je viens de le remarquer, les muscles de votre bouche et votre gorge. C'est justement ce renforcement qui fait que les voies respiratoires, avec des muscles plus forts, sont plus toniques et s'affaissent moins facilement la nuit. Le dernier exercice, nous l'avons surnommé le bourdon. Vous n'allez pas vous envoler comme un bourdon, mais faire le même bruit. Faites-le pendant 30 secondes. Vous sentez votre palais vibrer? En bourdonnant, vous sollicitez les muscles qui ont tendance à se relâcher pendant le sommeil et qui provoquent ensuite le ronflement. Voilà, c'est tout. 5 exercices simples qu'on peut faire à tout moment. L'important, c'est la régularité. On les fait tous les jours pendant au moins 6 semaines.
La plupart des gens remarquent déjà au bout de 2 à 3 semaines que leur ronflement s'atténue et que leur sommeil devient plus réparateur. Vous avez essayé? Alors dites-le dans un commentaire. Lequel vous a le plus convaincu? Si la vidéo vous a plu, abonnez-vous. Nous présenterons d'autres exercices contre le ronflement. D'ici là, dormez bien et silencieusement.